အင်္ဂလာပါ SBS Share မှာကြိုဆိုပါရစေ။ခုဝင်မြတ်ပြည်နယ်အကြောင်းလေးကတော့ A0 မှာ Define Name နာမည်သတ်မှတ်ပေးတဲ့ပုံလေးကိုဝင်မြတ်ပြည်နယ်မှာပါတယ်။နာမည်သတ်မှတ်တာကတော့ဘယ်လိုနေရာမှာသတ်မှတ်ထားတာဆိုရင်ဥပမာ10ခွက်တည်းရဲ့ range တစ်ခုကို selection ခဏခဏမပြီးတော့ပဲနဲ့အဲ selection range ကြီးတစ်ခုလုံးကိုကိုကကိုလိုချင်တဲ့နာမည်သုံးလို့ရအောင်နာမည်ပေးလိုက်တာကို define လုပ်တယ်လို့ခေါ်တာပါ။ဖုန်လာထဲမှာခဏခဏထည့်သုံးရတဲ့ဥစ္စာကိုလည်းနာမည်ပေးပြီးတော့တို့က defining ပေးပြီးတော့သုံးလို့ရပါတယ် constant ဟိမ့်နေလုပ်တဲ့အခါမှာ fob ခဏခဏမနှိပ်တော့ပဲနဲ့အဲ့နေရာကိုလည်း defining ပေးပြီးတော့ constant သဘောမျိုးလုပ်လို့ရပါတယ်ပြီးရင် table ကိုနာမည်ပေးလိုက်တာကလည်းအမှန်တော့ defining လုပ်တာပါအဲ့တော့တစ်ချက်ကြည့်လိုက်ရင်ပို့ပြီးတော့နားလည်သွားလိမ့်မယ် okay အဲ့ဒါတစ်ချက်စာကြည့်လိုက်မယ်အဲ့တော့ပထမဆုံး reference ပေးတဲ့ defining ကိုတွားကြည့်ပါမယ် defining ကတော့ဘယ်ဥစ္စာပဲပေးပေးအတူတူပါပဲဒါပေမဲ့ဒီမှာကျွန်တော်ဒီလေးခုခွဲထားလိုက်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ပထမဆုံး reference ဆိုတာလေးကိုတစ်ချက်နေပြီးတွားကြည့်လိုက်မယ်ဟေးဒီမှာ total amount ကိုတွက်ချင်တယ်ကျွန်တော်တို့ဘာနဲ့တွက်မလဲဆိုရင် sum product နဲ့တွက်မယ်ဒီဥစ္စာနှစ်ခုမျှောက်လိုက်ပြီးသွားလို့ရှင်ဒါ ấy မျှောက်ဒါ ấy မျှောက်ပြီးတော့ total ကိုပေါင်းချလိုက်လို့ရှင် total amount ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင် selection range နှစ်ခုကျွန်တော်ကအမှတ်ရမယ်ဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုရင် equal sum product ဆိုပြီးတော့ဒီ selection မှတ်တယ်ပြီးရင် comma နောက် quantity ဆိုတဲ့ selection ကိုမှတ်တယ်ပြီးရင် quantity ပေးလိုက်မယ် enter ကောက်ချလိုက်ဒါဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ဘာရပြီဆိုလို့ရှိရင် total amount ရပါပြီ price နဲ့ quantity နဲ့မြှောက်ပြီးတော့ပေါင်းထားတဲ့ total amount ရပြီအဲ့လိုတွေ့တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ဒီက selection range နှစ်ခုကို array ထဲမှာထည့်ပြီးတော့တွက်လိုက်တယ်ဒီ selection range တွေကိုမရွေးချင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ခုနက defining လုပ်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေရာတွေကိုဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုရင် defining ကျွန်တော်တို့ပေးကြည့်မယ်ဒါဖြတ်လိုက်မယ် okay ပထမဆုံးဒီ price ကအောက်ကဒီဥစ္စာတွေအတူတူအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်ကနာမည်တစ်ခုပေးလိုက်မယ်ဥပမာ price ဆိုပြီးတော့ပေးလိုက်မယ်ပါဆိုရင်ဒီအနေဒီကို selection မှတ်ချလိုက်မယ်ဒီမှာ name box လေးရှိတယ်အဲ့ထက်မှာရိုက်ပြီးတော့ enter ခောက်လိုက်ရင်ရပါပြီဒါလေးပါပဲ PRIC price ဆိုပြီးတော့ enter ခောက်ချလိုက်သူကနာမည်ပေးရတာကြာရင်ဒီ secret ရဲ့နာမည်တွေမရဘူး A2 လို့ A3 လို့အဲ့လိုမျိုးတွေမရဘူး underscore လို့ပါအောင်နဲ့စာလို့ရတယ်ဟို special character နဲ့စာလို့မရဘူးရေးလို့မရဘူး space ချလို့မရဘူးအဲ့လိုတတိထားလို့ရှင်းရမယ်တကယ်ကိုပေးကြည့်လိုက်တော့ error တက်နေတယ်နာမည်တမျိုးကြောင်းပေးလိုက်ပါတော့အဲ့တော့ပြီးရင်ဒီ quantity ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုလည်း select မှတ်လိုက်မယ်ဒီ ID ဒီ select မှတ်လိုက်မယ်ပြီးရင် name box လေးမှာပြည့်ချက် name duty လို့ပဲထည့်လိုက်မယ်ပြီးရင် enter ထားလိုက်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီ price ကနေဒီ selection ပေးကြလေးဟာ price လို့ပေါ်နေပြီးတော့ဒီကနေဒီ selection မှတ်ကြည့်လိုက်ရင် quantity လို့ပေါ်နေလိမ့်မယ်ဒါကကျွန်တော် defining လုပ်လိုက်တာဒီ price list အောက်မှာရှိတဲ့ data တွေကိုကို sum product သုံးနေတဲ့ data တွေကို price ဆိုပြီးတော့ defining ပေးလိုက်ပြီဒီဘက်ကို quantity ကိုလည်း defining ပေးလိုက်ပြီခုနက sum product လေးနဲ့ပြန်တွက်မယ် equal sum b sum product ခုနကလို selection မမှတ်တော့ဘူးပထမတော့ဗာပေးထားလဲနာမည်က price က price price ဆိုပြီးပေးထားဒီမှာ price မှာမှာဒီလိုအကွက်လေးနဲ့ဟာလေးတွေအခုပေးထားတယ် function လေးတွေဒီရောက်ကဟာတွေကမဟုတ်ဒီရောက်ကဟာတွေက function လေးဒီဘောကဟာကကိုပေးထား name box ထဲမှာပေးထားတဲ့ reference လေးတွေအဲ့တော့တက်ကီးလေးခွန်လိုက်မယ်အဲ့တော့ price ပေါ်မှာနောက်မှာဗာရေးပေးရမယ် quantity duty လို့ရိုက်လိုက်ရင် quantity တက်ကီးလေးခွန်လိုက်မယ် when bay enter ခောက်ချအဲ့ဒါရှင်ခုနကအဖြေတိုင်းပဲရမယ်ဒီစာတွေကိုဟို selection မှတ်ဆက်မလို့တော့ဘယ်နဲ့အလုပ်လိုက်တာလေဒီထဲမှာ main box ထဲမှာ defining လုပ်လိုက်တာเนาะအဲ့တော့ဒီ defining လေးတွေဘယ်မှာရှိမလဲကျွန်တော်တစ်ချက်ပြန်စစ်ကြည့်မယ်โอเคအဲ့တော့ဘယ်ထဲမှာလဲဆိုရင်ဒီ formula ဆိုတဲ့ menu ထဲမှာရှိတယ်ဒီတစ်ချက်နှိပ်လိုက်မယ်ဒီမှာ defining ဆိုပြီးတော့နှိပ်လို့လည်းရတယ်ပြီးတော့ name manager ဆိုတာလေးရှိတယ်အဲ့တော့ name manager နဲ့အရင်ဆုံးတစ်ချက်ကြည့်ကြည့်မယ် name manager โอเค
mà nếu mà đi ra má mà price đó còn gì chứ cũng nó lâu thay lại hại hại sự bị đá ở đây lâu thay lại thành khách chơi bỏ và cái price của giao gì nè product price UCD product underscore này như này mẹ BIC price à thế ok thằng thứ ba product price cho tôi đi at the lúc đó mẹ product quantity product quantity quantity yêu anh ok à thế tiếp theo làm bài này close cái thứ đi mà lý á rồi cho tôi mẹ product price product quantity nó cái cụ thể này live down làm luôn tôi sẽ auto down vào liền nó đã name mà đi ra đây mà có edit lâu trên này cả trái lâu lâu dài đấy thì lâu lâu dài nó ta cái name bây giờ sao đi qua mà chạy vụ đẹp phía trên này solution salam mà delete let's do me ok xem nào nào thứ xem này delete ok cái xem này ok đó thì về phía đẹp phía bây giờ mẫu về lại vì ở đây thì mà lấy là tất toàn lấy thì mà lấy define này thì mà mẫu đầu cụ bị hai này mình mới sử dụng và phụ lấy name manager mà chấp lại ok rồi name manager mà chấp lại rồi bên bì mà define này bên bì mà ở đó cũng nó gọi là name vào thì mà giải thể ra rồi cụ lười đấy ở lúc mà bì thì cũng rồi lấy define này là tập bì lười define này chân này lại mà ở đây define này mà price of your P lại mà PIC price về reference của lưu trên này lấy chấp lại mà refer price của hàng T refer đi về đi thêm mà cô sẽ lấy xem range P mà bao gồm này mà P mà đa scope ở bên nhà dùng đông nam chạy của thì quá chi thì khu đề mà về dùng đông nhà luôn thì reference của hàng dùng lại luôn xem ở phía đó mà thì chi thì khu đề mà dùng đông nhà trên này chi thì dùng đông nhà formula ro constant ro ayu tong lo mya da verb to khu lo ayu tong lo ya lo chin verb ba tha le a the di shi di akon lo wa le di name go san yu tong lo ya me be name go le so price so le name no di verb friend go lan yu tong lo ya a lo di ma ro verb ba tha le ba price ya bi pi wa okay now ka quantity pay me quantity pay me so di defining ga kuna ga tong pya pi wa bi a lo name manager ba phwin lai me di tham ma le này dùng số bây giờ ba bida, cú nào bảo lưu về bảo làm mình tự làm. Anh name này mà đi vào lưu về thay lại mà word bảo về duy tham ấy. Giờ anh thiếu sao selection mà bị lại. À thế, prefer cả thiếu sao chết đấy. Tú nè mày cả quantity lưu, nè mày bị lại bị, thì mà có mấy đi vài gì lưu giá gì đấy. Rồi tới chủ đề vài, anh thì anh quantity đó, à ok, ở đây mà cô bảo được bị thay rồi, rồi anh em mình có mà thì thay lưu giá đấy, và bên này cô ở chỗ bảo được bị mà tìm mà số, à lần này này thì name này cô ta find lưu giá đấy, từ lý ở đây new sa đến tổng lưu giá đấy, thì name bảo thế mà lấy anh em mình bị lưu giá, ok, hay đó, ta lấy bạn có gì mà sum product naga price và lý nè comma đi vào trên chữ ty nè rồi nhấn pe control shift enter chúng ta đánh mấy giờ từ từ về nó sum product rồi control shift enter khâu đó là gì nó ta cái name đi cũ ấy thế mà name manager tàu này defining tàu này name box này mà giải thích lại cũ tôi đã kể rồi, ở trên đó thì reference anh nhìn thấy đâu nào nó, thì sẽ về cái reference anh nhìn thấy quan này, thì quan này, thì quan này nhập vào cái mà bao này reference của chú đâu này bằng liệu à, vậy nó cũng có formula để mà đi ra thế đâu này giả đấy, rồi nó lấy cái formula số để mình dùng để xét toán lại mà, ok, thì mà đủ đấy chứ, xe cái nó sao vậy này, mà nó đủ đấy rồi nó, ai đó, cái lưu tôi chỉ mấy, chỉ quay
discount cho chúng tôi xin tụt về đây cái này bây giờ nó quên giá thì tụt về này đảm bảo sẽ nhận nhau bị lại và sẽ nên nó qua mà là giảm ấy tụt về nhớ đảm bảo sẽ yuan tiền về anh đang có trả đó là xin thì đi ra ngã để ra vì ở đó ngã ra đây à đảm bảo sẽ sau đây xin ngã để thoát đói mà yuan phi hành để xoay chậm ấy thì mà cái này đặc biệt vào lúc này, bao gồm đặc biệt nên xem vào đấy, phi hành để xoay trở lại để khám á, cái đó thì tám ba sinh liệu tập phái nên bị lại mà xử lý xin, bao gồm phi hành để xoay trở lại mà mất được nằm xí đâu, cái đó thì phi liệu sẽ bị trở lại mà, như vậy thì tám ba sinh liệu tập phái nên bị lại mà, cái chân này đấy, như vậy thì mà discount luôn nằm bị lùi lại, nằm GIS lùi về trở lại mà, đã có trả lại, anh em mà khó như vậy không? Rồi chẳng có gì mà quá tụ tệ này gắn đi vô nó đó thì tụ tệ nhỏ thì anh hát của nó gái giải thể yêu anh quên bê mẹ anh đã câu trả tụ tệ xin thì lý anh hát giá vị yêu anh phi anh được xuyên trả ta sẽ ế đạo lên mặt đầu tư sản này ở đây mà nó lên mẹ và lúc đó thì discount xe cái nó ngủ TIS ở bio name manager bị lại đó, no? Đã defining lâu đó, phần nào đấy mà tôi muốn đặt defining lâu đó, thì còn nhớ rồi đấy, phần nào đấy mà tôi nào đấy, đã mình tôi thì reference range you lấy lâu dài rồi rồi tôi bảo ở hiện tượng đó, phần nào đấy mà lấy tôi dài rồi rồi trong tượng đó đấy, như vậy constant cái gì thì tôi nào lấy gì ấy, à bây giờ nói rồi click chân này đi lại nhé, vì đã video cái này tôi đã phần nào đấy rồi, ai nói thì vậy mà constant này là blue primary solution. Where do we look at? We look at look at value bar. The margin on the new euro manually is a young and non commission. If love we met the river mass, the article. The mother to the young high is the article. I don't ever mammoody we are new river mammoody we are. I don't the new river value summer look at value. You are in comma. Be very okay. We look at fine. We look at fine. Sending you up with you ten hours here. Benchy Luya. Look delivery ga di city ga ni bio commission ga delivery yuan comma column index ga number 2 bo 1 2 so commission swet thong ma so ro yuan comma yoe yin tu a long wa ati cha yang gon so block ati cha phet da twa pause ko yue me yuan be a sin anda ka cha la a sin ai ra cái nào rồi cả đấy, xem ông phải đặt ở đâu, bảo giờ chậm từ đâu, ông cũng phi hành để xoay chậm mấy, ok, em mà sẽ ai ra đi, sẽ anh đi ai ra đẹp, bảo là sau ông cũng xoay chậm vậy, từ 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 quay chân thì ông cũng cho đó, bảo là cho đó là thì commission sẽ ông qua cả ông lại trả đó là cho nó selection mà thà ra đi, ở lúc mà phi ông, người ta lưu về, yêu sau nằm ở bên lại mấy, final lâu lại mấy. Đó là DTV, thì sẽ có cái constant lâu lại cái vùng này. Constant là FOB mà này mà này mà FOB mà này mà này lâu lại. Đó, bây giờ mình nói rồi nhé. Cái này là J2 này mà FOB này lại mà. Vì vậy K5 mà lại FOB này lại mà. Vì vậy anh ta có trả lại. Thật sự là chuyện thì sẽ có cái gì phải lâu lại là cái gì lâu lại. Vì vậy phía anh ấy sẽ trả. Ase là mầm đào la mầm đào, bà lâu lại rồi lấy cái gì lâu lại rồi, lâu cái gì mà lâu cái này, khi nào đi đi về cũng suy tư nhiều, suy nghĩ, tập phái này lâu bị rồi tốn cái này, bổ sung bị cái, rồi constant lâu mà nhiều mà lại tập phái này lâu bị tốn nhiều rồi, rồi học rồi chẳng hạn, rồi tới lý rồi lại bị này lại mà, tài liệu liên quan này bị lại mà thì cái gọi là, ok, commission luôn này bị lại mà, commission, rồi anh ta có trả lại. Vì thế ác quyền lý áp bạc đoà vì lẽ, commission xuyên nằm ở nhà đoà vì, defining lâu lại vì. Nó gặp vì lúc ấy lý tuyệt chứ mẹ, vì lúc ấy value gặp, thì bác gặp CT đi phía mẹ, vì hoàn có mà, FOB đi vào nền xe mẹ lưu đó, nó gặp tìm bệnh lý áp bạc lẽ, commission, COMME, commission. Vì hoàn có mà, có lẽ index nằm bạc gặp 2 về, có mà, bạc phía mẹ, lâu mà đi ra sở được chẳng nó false phía mẹ, bằng bê, bằng đặc có chẳng. Rồi thì 5% giá bị phi hành để xoay trở đi mà. Cái này là FOB này được gọi là phi thoát ra lấy mà. Thì ở sau FOB mình này đâu vậy nè? Bao lâu lại trả lấy? Constant lâu đâu vậy nè?
define နာမည်ပေးလိုက်တာ commission ဆိုပြီးတော့နင်းနဲ့လဲ define ဟို constant လောက်အောင်နေရာတွေမှာမလုပ်တော့ဘဲနဲ့ defining ပေးပြီးတော့လုပ်လို့ရပါတယ်ဟုတ်ပြီနောက်တစ်ခု table table နဲ့လောက်တာလဲဟိုအဆင်ပြေတယ် data တွေတိုးလာတဲ့ခါကျလို့ရှိရင် table နဲ့လောက်တာကဟိုနောက်ထပ်ထပ်ပြီးတော့လိုက်လို့ဆံမလို့ဘောနော်အဲ့တော့ဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုရင်တစ်ချက်ပြောပြမယ် table ဟုတ်ပြီဒီမှာ table စရာကွက်ပေါ်နှိပ်လိုက်တာ ਨੇ ဒီဘက်မှာ design ဆိုတဲ့ tool တွေရှိတယ်သိမကြသေးဘူးเนาะ table using table ဆိုတဲ့ video file တင်ပြထားရှိတယ်အားဒီတစ်ချက်ပြန်ကြည့်ပါ table အကြောင်းမသိသေးဘူးဆိုရင်เนาะ design menu ပဲဝင်လိုက်မယ်ပြီးတော့ရှင်ဒီ table လေးကိုနာမည်ပေးလိုက်မယ်သူကတော့ table 1နဲ့ table 2လို့ပေးပြီးသားဒါပေမဲ့ကိုကမှတ်မိလွယ်အောင် table တခုပေးလိုက်မယ်ဒါကဘာလဲဆိုတော့ဒီရောင်းတာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဥစ္စာရယ်ဆိုတော့ save list ဆိုပြီးပေးလိုက်မယ် save listနာမည်က sale list ဆိုပြီးပေးလိုက်မယ် ls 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 st ပြကြမယ် sales ls st sale list ဒီ table နာမည်က sale list okay အဲ့တော့ဒီဘက်မှာဒီထဲကနေပြီးတော့လှလနဲ့ရောင်းထားတာလှလရန်ကုန်မှာရောင်းထားတာ total amount ဘယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုတာကိုတွက်ကြည့်မယ်အဲ့တော့လာလာဖြစ်ရမယ်ရန်ကုန်ဖြစ်ရမယ်ဆိုလို့ရှင်လာလာကရန်ကုန်မှာရောင်းထားတာဒီမှာ9တော့ပြောရရင်လာလာကရန်ကုန်မှာရောင်းထားဒီမှာ4တော့9000ဆိုတဲ့အဖြေထွက်ပါမယ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ပြချင်မယ် equal sum ifs sum ifs နဲ့တွက်မယ်ဘာလို့ဆိုတော့ဘယ်မှာသူရောင်းထားတာ sum if to sum ifs to အဲ့ဒါရှိဘူးလို့လည်းမှရှိပါရဲ့တစ်ချက်ပြန်ရှာကြည့်ပါတကယ်လို့မသိသေးဘူးဆိုရင်အဲ့တော့ sum range okay sum range ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က total တွေက sum range တွေကို selection မှတ်ပြရမယ်အဲ့တော့ဒီမှာ sum range လို့ပြောတဲ့အတွက်ဒီဇာတ်ကွက်ကြီးတဲ့ကဘာကိုဆွဲထုတ်မလဲဆိုရင် total ဆိုတဲ့ amount ကိုဆွဲထုတ်မယ်အဲ့တော့ဒီဇာတ်ကွက်ကြီးရကနာဘာလဲ c c list ဆိုတဲ့ထဲက4000ဝင်လေးရိုက်မယ် p ရဲ့နောက်ကဒီဘုံမှာ p ရှိတယ် p ရဲ့နောက်က4000ဝင်လေးရိုက်မယ်အဲ့မှာသူ့မှာပါတဲ့ total to date to တွေ့လားဒီမှာရှိတယ်ဒါလေးကြားလာလိမ့်မယ်ဒါလေးကြားလာလိမ့်မယ် okay အဲ့တော့ခုနကဘာကိုယူမယ်လို့ပြောတာလဲ total ကိုယူမှာ total ယူပြီးတော့တက်ကီးလေးခေါင်းလာအဲ့ဒါ total ဝင်သွားပြီ4000ဝင်လေးပြန်ပေးကောင်းဒါပါလဲအော်မှတ်လိုက်တာလေ sum range ကိုမှတ်လိုက်တာဒီမှာ criteria range ရော criteria range က 0% လှလှဖြစ်ရမယ် 0% နဲ့ကလှလှဖြစ်ရမယ်အဲ့တော့ဒီ table ကိုယူမယ် say list ဒီထဲမှာ4000ဝင်လေးကလို့ရိုက်မယ်ဘာကိုယူမှာလဲ 0% 4000ဝင်လေးပြန်ပေးပြောရင်ပုံမှာပြောရရင်ဘယ်သူကိုဆွဲထုတ်မှာလဲဘယ်လိုလဲဆက်ထုံးပါလေလှလကိုဆက်ထုံးပါအဲ့တော့လှလဆိုတဲ့နာမည်ရိုက်ထည့်လိုက်လေရတယ်ရိုက်ထည့်တဲ့နေရာမှာဆိုလို့ရှင်တော့ table goose တွေရိုက်ထည့်မှရမယ်အဲ့လိုရိုက်မထည့်ခြင်းဘူးမှားမှာဆိုရယ်ဆိုလို့ရှင်ဒီဇာတ်ကောက်မှာ click နှိပ်ရိုက်လို့ရှင်လည်းရတယ်အဲ့လိုမှတ်နေဘူးဆိုရှင်သူရဲ့ဆဲဘက်နာမည်ကိုရိုက်ထည့်လိုက်လို့ရတယ် okay အဲ့တော့ d 3မှာ row 3ညောင်းညောင်းမှာရှိရယ် d ရှိရယ် d 3ဆိုတာလေးရိုက်ထည့်လိုက်မယ်ဒီ3ရရန်ကောမှာကလစ်နှိပ်လိုက်ရအောင်နော်ဒီမှာပေါ်လာပြီပြီးသွားရင် criteria range 2 criteria 2ကိုဆက်သွားမယ်ဒါ1ပြီးသွားရင် 0% တဲကလှလှဖြစ်ရမယ်ပထမပြီးသွားရင်နောက်တစ်ခါ city တဲကရန်ကုန်ဖြစ်ရမယ်ဒီလိုသွားခြင်း ਨੇ အဲ့တော့ sale list 4000ကျွန်းပေါ့ရွေးမလဲ city ဒီတဲကမှာပါဖြစ်ကြမယ်ရန်ကုန်ဖြစ်ကြမယ်ရန်ကုန်ဖြစ်ကြမယ်ဆိုတော့ရန်ကုန်ကရိုးနံပါတ်3ပဲ C3 လို့ရေးလိုက်မယ် C3 Okay ဒါဆိုလို့ရှိရင်ပထမဆုံး sale list မှာ range total range ရှိမယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် sale list ထဲက 0% ထဲကမှ D3 ကိုဆွဲထုတ်မယ်ပြီးသွားရင် sale list city ထဲကမှ C3 ကိုဆွဲထုတ်ပြီးသွားရင် gain ပေးလိုက်မယ်အနာကောက်ချအဲ့လိုရှိရင်9000ဆိုတဲ့အဖြစ်ထွက်လာလိမ့်မယ်
Yo ti bên mà xoay thao xử lưu xe lẽ Cô nói gà lưu Này mày đi lại bì bì đó Tòa mẹ ưu mặt Thì là la này bì đó xử lưu xe Sì bà xin xuân này mày lại bì à Lưu mà hô xử lưu xe Chàng gó này đi thiếu Sì đi xử bì đó thì thầm lại ạ thẻ lưu Lưu tức khu chính đi lại mà thẻ dình xuân Nó ti bên này thì lưu xoay thẻ bì đó tông hóa ra xem bì lên Bà giờ thì ti bè đấy gà Thì sì bà xin xuân xào vũ tù bà Ti bè này tất xài này defining ဖြစ်ယူပြီးတော့သုံးပြီးသွားရတယ်ပေါ့ပဲ။အဲတော့ table နဲ့ခုဒီလိုလုပ်လိုက်တော့အဖြေရပြီ။အဲတော့ရိုးရိုးဇာတ်ကွက်မှာ selection line မှတ်ထားနေမတူတာဘာကွာလဲဆိုတော့ခုနကဒီလောက်ကဒီလောက်ထိပဲမှတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ9000ဆိုတဲ့အဖြေရောရပြီ။အဲတော့နောက်တစ်ကြောင်းတိုးလာတဲ့အချိန်မှာဒါအဖြေပြောင်းသွားမှာမဟုတ်ဘူး။အဲတော့နောက်တစ်ကြောင်းဘယ်လိုတိုးမလဲ subject ဆိုပြီးထည့်လိုက်မယ်။ဟော9ရက်ဆိုကလာဆက်ရှင်နဲ့မှာဆက်တဲ့မရန်ကုန်မှာတစ်ခါထည့်ရအောင်နဲ့ပေါ့ဘယ်လိုရအောင်လဲလှလှပဲရအောင်ကပြီးပါရင်9000လို့ရအောင်ပေါ့ပြန်အန္တရာယ်ကြပါမယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ14000တစ်ခါပြောင်းပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲလှလှရန်ကုန်မှာရောင်းထားတာမို့လို့မလှလှရန်ကုန်မှာရောင်းထားတာမို့လို့လှလှရန်ကုန်မှာရောင်းထားမှာမဟုတ်ဘူးအမြန်ဒီမန္တလေးမှာရောင်းထားတာဆိုလို့ရှိရင်ဒီဥစ္စာ9000ပဲပြောင်းပါလိမ့်မယ်အဲ့လို data တွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ပြောင်းပြင်လို့ရှိရင်အဖြေကို live မပြောင်းခြင်းပဲနဲ့ auto ပြောင်းနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင် paper နဲ့သုံးပါ defining မှာ designer က table name မှာနာမည်ပေးပြီးတော့ဒီ table name နဲ့ဒီလိုသုံးခြင်းအပြင် data တွေကိုသူကသူဒီလိုတရား live ပြောင်းပေးနေလိမ့်မယ် data တိုးလာတာနဲ့ live ပြောင်းပေးနေလိမ့်မယ် okay ဒါကဒီ defining အကြောင်းလေးပြောပြပေးတာပါတခုချင်းဒီ segue တွေ reference တွေ formula တွေ constant တွေ table တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ table name ပြီးပါလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ defining တွေကိုသိချာနားလည်ထားရင်ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေပါတယ်အဲတော့ formula တွေက name manager မှာခုနကပေးထားတဲ့ဘာကြီးကြည့်လို့ရမလဲ defining တွေအုံကြည့်လို့ရမယ်ဒီထဲမှာမလိုချင်တဲ့ဟာ delete လုပ်လို့ရတယ် edit လုပ်လို့ရတယ် edit ထပ်လိုချင်နေယူလုပ်လို့ရတယ်နော်ဒီဘက်မှာ filter လေးရှိသေးတယ် name scope to wordshape ပြီးပါရင် name scope to wordbook ဒါ wordbook တွေပဲပေးထားတဲ့ဟာ wordshape ဆိုတာကခုနရှေ့လိုက်ပေးထားတာရှင်သူပြလိမ့်မယ်ခုတခုရှေ့တခုချင်းဒီကိုပေးထားတာမရှိဘူးအကုန်လုံးသုံးလို့ရအောင် wordbook တွေကိုပဲပေးထားတာပဲရှိရဲ့ပြီးပါရင် error ရှိတဲ့ဟာရှိရလား error မရှိတဲ့ဟာဒါဆို error မရှိဘူး error ဆိုတာကပထမလွတ်သွားတာပေါ့နော် link နေလွတ်သွားလို့ရှင် error ဖြစ်တတ်တယ်ဒါမှမဟုတ်တွတ်ထားတာမချိတ်ဆက်မိတဲ့အခါမှာလည်း error ဖြစ်တတ်တယ်အဲ့လိုမျိုးတွေကြရင် error ရှာပေါ့အဲ့တော့ define နေဒါဆိုရင် copy ထား define နေ table table ပဲတွေ့လိမ့်မယ် table ကတော့သူ auto name ပေးလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ်ကြိုက်တဲ့ name ကိုယူလို့ခံယူလို့ရတယ် clear filter ဆိုရင်တော့အားလုံးပြန်ကြရတယ်ဒီဒါကဒီမှာ defining လုပ်တဲ့ဟာဒီမှာ define နဲ့နော်အဲတော့ formula တဲ့ကမှာ name manager defining နဲ့သုံးလို့ရတယ်သူတို့ name box ထဲမှာလည်းကိုလိုချင်တဲ့ selection မှတ်ပြီးတော့သုံးလို့ရတယ် name manager ထဲမှာ edit delete နဲ့ယူကိုကြိုက်တာအဆင်ပြေလို့လုပ်ရပါတယ်ဒါကတော့ exam မှာ defining ပြီးတဲ့ပုံလေးကိုဝင်လာပေးခဲ့တာပါဒီ ASL lesson file လို့ကျင်တော့ description ထဲက link မှာ download ဆွဲလို့ရပါတယ် like and share လည်းလုပ်ပေးလို့ရပါတယ်ကြည့်ရှုပေးတဲ့အတွက် thank you ပါကြည့်ရှုပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးပါ comment မှာလည်းမှတ်ချက်ရေးခဲ့နိုင်ပါတယ် like and subscribe လည်းလုပ်ပေးခဲ့ပါဦး thank you ပါ